Bono kwandorire, tigekorera omong'ina, tigekorera omong'ina, tigekorera, kiagera nkwanyuete, na bono kwandorire, Yanachekire ina, yanachekire ina, yanachekire, kiagera nkwanyuete, na bono kwandorire. Bono iga ntagete akafunga akebo kamabere Amariko iga ntagete gosoma monyigorere amariko akorokwa Ayubu kumi na ina ebifungo bitano. Ayubu kumi na ina ebifungo bitano. Bari bari Ebungo bwachengire. Ayubu komenye isano, mariko agoteba iga, Omonto nigo abareire amatuko aye, na omobaro bw'emetienyi yaye, naye kwayochokire. Naende kwamobekeire chimbebe atanyare goetania. Abakwe! Monene abakwe! Eh, omogaka nabekeretwe chimbebe ekero arenge ere ang'e narikeretwe engaki agocha komenya ase ense eye. Igo bono buna twachire iga, twachire koba kirori rero nario akora orogendo rwaye. Tosabe. Monene, oyio ore igoro mono, rigena ri'omogaka oyio ore nyamate, na oyio orarire, tibachire koba kirori goetera ere, bachire iga abake na abanene, Monene onyare kobasemia, naende oremie abana baye, oremie abachokoro. Aremie abachokoro baye, aremie abairi be chinchera chionsi. Tata oyore igoro mono, otome omorembe goetera Kristo Yeso oyore Omotooria oito. Amen.